Diyos Marinaldo po sa Tuya Gabos, as in welcome sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Idulot niya to ang sa tuyang mga personal na intensyones, siring man, pasasalamat dulot ni Nene Del Rosario, Binang Bunyag, thanksgiving for all the blessings received by Doti Monte and family, thanksgiving and petition of Lorraine, Evanine, and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete, and Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving offered by Malo Bendicio, thanksgiving and birthday blessings of Lorna Dasian, offered by Dasian family. Thanksgiving offered by Llantero and Decena family, and thanksgiving and special intentions of Matias family. For safe travel of Arnold Corby Bunyag, and for safe delivery of Michelle, Angela, and her baby, offered by Binang Bunyag. For safe and good health of Yael Maria, Gerald Tudor, and Jerome Rodriguez. For safe and good health of Carmen, Cindy, and Arnold II Bunyag, offered by Binang Bunyag. Prayer intention for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez by Bunyag family. For safety, good health, and financial blessings of Mary Jane, Roderick, Mylene, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Luis, Marie, Naina, John, Christian, Angelo, offered by Llantero and Decena families. For good health and safety and protection of Justin and Eloise by Matias family. Eternal repose, prayer for the eternal repose of the souls of Father Luan Harcia, for the souls of John Tria Jr., Jose Cortez, Father Gregorio Bert de Leña, Monsignor Florencio Iliana. Eternal repose of the souls of all CRC and LLFCC members, and for all the souls in purgatory. And for the souls of Jane, Arnaldo, Arvin, Arnold, offered by Binang. For the souls of Osias, Fe, Juanito, Jose, Maria, and for all souls in purgatory, offered by Nene Del Rosario. For all the souls in purgatory, offered by Doti Monte and family. Malu Bendicio, for all the souls of Saturnina, Aaron, Gregorio, Pablita, Antonio, and Maria Clara, and for all souls in purgatory, offered by Llantero and Decena families. For the souls in purgatory, offered by Lagring Clarina, and also offered by Matias family. Sa gabos na nagdulot, salamat po. Ngunyan, iyo ang ikaapat na Domingo kan Adviento. Nagabot ang aki kan Diyos, ang Mesiyas, si Jesucristo, ang maligtas kan tawo sa kasalan. Dain niya to maninigaran na ang sa iyang ina, si Santa Maria, na naging instrumento sa pangyayaring ini. Siya kasaro sa pag-andam kan pag-abot ni Jesucristo. An sa iyang pagtubod, pagka makinuyog-kuyog, asin da ipagsayuma sa pangapudan kan Diyos na maging ina kan sa iyang aki. Iyo ang naging paagi, tanganing ang panugang ini mapangyari. Magtaulugod nin halimbawa sa to na mga Kristiyano ang pagtubod asin pagka makinuyog-kuyog na ini ni Santa Maria. Ang selebrasyon niya to ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius S. Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog ang gabos asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Father in langit madato, magumaw ang abanwan. Buksan ang mga
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta. Ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, pakipanuaan sa imong grasya, ang sa mong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitaw ni Kristo sa imong aki, madara sa kamurawayan ng pagkabuhay liwat, uli kan sayang pagtios asin krus. Uli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. An mga Israelita nagahalat kan pagdatong ni Jesucristo. Kaya sinda ikinukumpara sa sarong babae na nagahahalat kan sa iyang pangaki. Sa aldaw na siya daipa nakakapangaki, siya nagtitios. Alagad sa aldaw na siya makapangaki na, siya matitiwasay arup kang katiwasayan na dara ni Jesucristo sa iyang pagdatong. Hemateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mika. Ang kagurangnan nagsasabi, Ika, Bethlehem, Ephrata, kasadit sa mga purok ning Huda. Hali sa imo maluwas para sako ang makapangyari sa Israel. Siya na ang ginikanan kang enot pa, kang mga aldaw kang daing kasagkoran. Kaya ipapaubaya sinda sagkod sa panahon na ang nagbabatsyag mangaki. Dangan mabalik ang tada kang sa iyang mga tugang sa mga aki ni Israel. Matindog siya asin maataman, sa kusog kang kagurangnan, sa kahalangkawi kang ngaran kang kagurangnan na sa iyang Diyos. Mapamugtak sinda, tangunyan magigi siyang dakula, sagkod sa kapuruhan kang daga. Ini ang magiging katuninongan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorial. Kagurangnan, biriki kami sa imo. Ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas.
Kagurangnan, biri ka kami sa imo. Ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor ning Israel, maghimati ka. Ika na nagtutukaw sa mga kerubin, magliwanag ka. Pukawi ang sa imong pagkamakakamhan, asin madya na magiming kaligtasan. Kagurangnan, biri ka kami sa imo. Ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. O Diyos ning mga hukbo, magbalik ka. Do nga wahali sa langit, asin hilinga. Dalawa ining balagon, at amana ining tanom, kang tuumong kamot. Kagurangnan, biri ka kami sa imo. Ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ang sa imong kamot sa ibabaw kang lalaki sa tuo mo, sa aki ni Adan na pinarignon mo para sa imo. Dai na kami matalikod sa imo, bubuhayon mo kami, asin maapod kami kan sa imong ngaran. Kagurangnan, biri ka kami sa imo. Ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kita napabanal kan hawak ni Hesukristo na idinudulot para sa sato. Idinulot sa pag-utob kan kabutanin Ama. Iyo ini ang pinakahalangkaw asin pinakaliputok na sakripisyo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, paglaog kan Kristo sa kinaban, nagsabi siya, sakrifisyo asin dulot, dai mo minaawot, alagad hawak inandam mo sako. Totong na atang asin sakrifisyo para sa kasalan, dai mo minarhay. Danga nagsabi ako, uya, duminatong ako ta sa libro nasusurat, dapit sako, tanganing gibuhon ko ang sa imong kabutan, O Diyos. Nagsabi ngo na, mga sakrifisyo asin dulot, mga tutong na atang saka mga sakrifisyo para sa mga kasalan, dai mo minaawot ni minarhay, mga bagay na idinudulot susog sa lay. Danga nagsabi, uya, duminatong ako sa paggibo kan sa imong kabutan. Pinapara niya ang enot, tanganing mapatindog ang ikaduwa. Sa bagsik kang kabutan na ini, pinapabanal kita, huli kan pagdulot kan hawak ni Hesukristo, makasaro sana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrupyaw kan marahay na bareta. Sa maumang tingog awiton ko, ang sa imong tataramon, sa kong ipagrupyaw, ang marhay na bareta sa kong nadamugon. Magayon mamisod, tataramunin buhay. Magayon mamisod, tataramunin buhay. Nawalang ibong, ang simong ngaran, ang sa imong tataramon, nadamukan gabos. Alleluia, alleluia, tataramunin buhay. Alleluia, alleluia, tataramunin buhay. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa sa surat, pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mga aldaw na ito,
Naglakbay si Maria, anin hidali, abot sa kabuludan. Sa sarong syudad sa Huda, naglaog sa harong si Zacarias, nagpataratara kay Elizabeth. Tara pakadangog nagayo ni Elizabeth, kan pataratara ni Maria, luminokso ang aki sa pupunan, sinapano kan Espiritu Santo si Elizabeth. Makusog na kuminurahaw asin nagsabi, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan. Sain ko ini nakua na pagdalawon ako kan sa kong kagurangnan. Tauya pag-abot kan pataratara mo sa sakong talinga, luminokso sa kaugmahan an aki sa sakong pupunan. Paladan ang nagtubod, hulitan na haman an itinaram sa iya kan kagurangnan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aldaw sa indo mga tugang. Diyos, marahinal daw man po. Igwanin sarong aking babae, si Little Anita, asinan sa iyang ama, busy sa trabaho, pero makwarta, alagad mayong oras sa pamilya. Kada banggi, bago magturog, pinipirit niya sa iyang ama na basahan siya nin istorya para makaturog siya. Padagos ini sa nakalipas na sarong bulan, hanggang sa naisip kan ama na maghanap ning solusyon ta napapagal naman ang ama. Kaya nagbakal siya nin tape recorder asin ni-record niya ang mga paboritong istorya ni Anita. Pag nag-request si Anita nin istorya, di push button na sana. Asin pinapadangog niya na sana ang mga naka-record. Sa mga inot na aldaw, okay lang iniyo kay Anita. Alagad pagkatapos nin sarong simana, abo na ni Anita kan istorya na naka-record sa tape. Naghapot an sa iyang ama kung taano tahabo niya na samantalang mas marahay pag nag-istorya ang record sa tape kaysa sa iya. Sabi ni Anita, habo ko na kang recorder sana sa tape dahil day ako makakasakulo sa iya. Sabi niya, I cannot sit on his lap. Mga tugang, sarong bagay na perming ginigibo pag Christmas season, iyo ang gift giving. Nagtatao kita nin mga regalo. Inulita ang Pasko, panahon nin pagtao. Ini ang panahon na nagtatao kita, kasi nag-aako kita nin mga regalo. Sa mga tao, nagagastos talaga para sa pag-shopping na itatao. Para sa mga tinubong o sa mga barkada, inaarog ta si Santa Claus sa pagtaonin regalo. Dawa sa point of view nin Diyos, ang Christmas panahon manin pagtao. Sa Pasko pinipinta kasi ta ang misteryo kan pagkamot nin Diyos. Sabi ni sa libro ni San Juan, ninhuli tanamo tanagayo nin Diyos ang kinaban na ipinadara niya ang sayang bugtong na aki, tanganing kita na mga nagtutubod, dai mapara, kundi magkaigwanin buhay na daing kasagkuran. So God gives, and the people of God gives, and that is Christmas. Kung ang Pasko piyesta nin pagtao, ang napot, ano ang itatao ko? Paano ako matao? Paano mag-improve ang satong pagtatao? Ang Ebanghelyo ngunyan makakatabang. Ngunyan nadangog niya to ang istorya kan pagbisita ni Maria sa pinsan na si Elizabeth. Ano ang regalong dara ni Maria para sa iyang pinsan? Siyempre, dahi man sinabi na may dara siya ning suman, o may dara siya ning cake, o tinapay, pero sigurado may dara siya nin hulita halawig an sa indang paglakaw. Siguradong may balon ito. Alagad, ang tinawanin doon, iyo na andara niya, iyo an sa iya sa nang presensya, an sa iyang sadiri. Ini an dipisil na maray, ang magdaraning presensya, lalong-lalo na si mga tawong hali sa harayo. Masakit iyan. Makakaabot sana sa Pasko, nagsakripisyo sa pagbiyahe, sa Andaya Highway,
Na inaabot 24 oras. Kasubago nakipamahaw ako sa sarong pamilya duman sa Nabua. Grabe da si biyahe ninda, mas celebrate sindang golden wedding anniversary. Kaya gabos na aki niya hali sa abroad, nag-uruli. Pero grabe ang sakripisyo. Tangani isa nang ipamati ang presensya ninda. Na dapat yaon sinda sa maugmang selebrasyon kan sa indang mga magurang. Minsan madali sa nang magtaoning burak, regalo, pero dipisil ang magdarakan presensya. An ama ni Anita, nagbakal ning mamahalo na recorder, alagad dahi niya itinao ang sayang sadiri, ang sa iyang oras, ang sa iyang presensya. Sa pagsunod sa halimbawa ni Maria sa Ebanghelyo ngunyan, dagdagan taan sa tong regalo na itatao, kaayon ang sa tong presensya. Bakong madali para kay Maria, ang magbiyahing harayo, halos sarong simanang biyahe iyan, 90 kilometers iyan, nasa iyang lalakawon. As in, dagdag pa, 6 months na siyang bados. So ano ang magayon na pagpahiling ni Maria sa satuya na manunodan niya to sa Ebanghelyo ngunyan? Enot, iyong inaapod niya tong presensya. Maririsata na ang pagdalaw ni Maria, kaiba ang presensya ni Jesus. Namidbid si Maria dahil sa presensya ni Jesus. Mary is nothing without Christ. Si isay man siya, kun mayo si Kristo. Mayo siya. She is nothing. Ang nagdaraning kaugmahan kay Elizabeth, bako si Maria, kundi si Kristo. Inhulita, nagluksoan sa iyang tulak dahil sa presensya ning Diyos kay Maria. Sinaram ini ni Elizabeth, ang pinakadakulang regalo na inako niya, iyo ang presensya nin kagurangnan. Kung mayo sa to ang presensya nin Diyos, sigurado impyerno ang buhay ta. Pag mayo ang presensya nin Diyos sa tong pagkabuhay, mayo kita. Giramdamon ta ang regalo niya sa kapinuunan sa paglalang, anong tinao niya sa to? Ang sa iyang hinangos, ang hangaw, kaya nagkaigwa kita nin buhay. So si Maria nagdarakan presensya ni Kristo sa sayang pinsan na si Elizabeth. Asinan sa indang kaugmahan na dubli, hulit ta ihiniras ini sa iba. Matugang, malaga ang presensya nin Diyos sa tong pagkabuhay, asin ang pagdarakan presensyang ini sa satuyang kapwa. Magkakaigwasan na kita nin tunay na pagtaong regalo kung kay banyatong perme ang presensya ni Kristo sa satong pagkabuhay. Pandua, na mahiling niya to sa Ebanghelyo ngunyan, nagawi ni Maria, iyong inaapod na pagserbi. Remember, 6 months siyang bados, inabot siyang 3 bulan, tangani na pagserbihan ang sa iyang pinsan na si Elizabeth. Dahil niya inisip ang sa iyang kamugtakan, kundi kung ano ang mapagsiserbi niya para sa iyang pinsan na si Elizabeth. Mga tugang, bako nin hulita, busy kita sa trabaho, na mayo na kitang panahon sa pagserbi. Siyempre, ang sa tong trabaho, pag dinulot mo sa Diyos, sarong gawi iyanin pagserbi. Kung maayos ang sa imong pagtrabaho, honesto, saro iyanin pag-umaw sa Diyos. Ano man ang posisyon o kapangyarihan, sarong gawi ininin pagserbi. Ini magiging epektibo sana kung malinig ang satuyang yaon sa to ang presensya nin Diyos, yaon sa to si Kristo. Magiging honesto ang satuyang pagserbi. Araw kay Maria, na yaon sa iya ang presensya nin Diyos, kaya maayos ang sa iyang pagserbi. Sa panahon ngunyang, kadakol ang nagsasabi, pagsiserbihan kita. Kadakol na mga leader ang nangangako kaya, nasiserbihan kita. Pero minsan, mahiling ta ang sa indang pagserbi. Anong klaseng pagserbi ba yan? Pagserbi ba talaga sa kapwa o pagserbi sa diri? Kaya may mga nababasa ako sa Facebook, sabi niya, ngunya na Pasko, dapat mag-isip-isip kita. Sa sitwasyon tangon yan, siguro ang pinakamagayon na regalo, yun na magpili talaga ng leader na tataong magserbi.
alagad itong pagserbing yaon ang presensya nin Dios. Tapag mayo ang presensya ni Kristo sa satong pagserbi, diyan minalaog ang tentasyon, diyan minalaog ang korupsyon, diyan minalaog ang mga bisyo, diyan minalaog ang mga pansadiring ambisyon na nakakaapekto sa satuyang mga pagserbi. Matugang, ini ang magayon na halimbawang pinahiling sa tuya ni Maria. Ang sa iyang pagserbi, alagad ang sa iyang pagserbi, naging makahulugan, huli kan presensya ni Jesus sa iyang sinapupunan. Ang pantulo, na agyat sa to sa Ebanghelyo ngunyan, iyo ang proclamation, ang pagproklama. Mahiling ta na sa pagdalaw ni Maria, iniras niya ang tataramon sa iyang tulak, ang tataramon na nanitaho. Bilang mga binunyagan, iniman po ang satong misyon. As in, ini itinao sa satuya, to proclaim the goodness of the Lord. Ini ang satuyang misyon na makanood, as in magdarakan presensya nin Diyos sa kapwa, tanganing lubos ang satuyang pagkasararo. So tulong punto, enot, ang pagdarakan presensya nin Diyos sa satuyang kapwa, ang pagserbi, nakaiba ang presensyang iyan, as in ang pagproklamar, kan karahayan nin Diyos sa satuyang pagkabuhay. Amen. Matindog po ang gabos. Matindog kita sa pagpahayag kan satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dae nahihiling, asin sa satong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na nitawo. Pinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkot sa kagadanan, asin ininubong. Asin kan ikatulong aldaw, na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan, asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaibakan Ama, asin kan Aki. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, sa panahon sa asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan, mantang nagaandam kita sa pagsilibrar kan pagkamundag ni Kristo sa tuyang paraligtas, hagado niya to sa Ama, nagibuhon niyang maninigong eerokan ang sa tuyang puso, siring sa ginibo ni Birhen Maria. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, siring kay Virhen Maria, maimbod na magdara kan tataramon kan Diyos sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa selebrasyon kang Pasko ning pagkamundag, panoon kita ni Kristo kan sa iyang katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Elizabeth, mag-agyat sa to na magkumusta sa satuyang mga katuod na nagmumundo asin nagsusolo-solo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magiging harayo sa saindang pamilya ngunya na Pasko, maranga kan satuyang mga pamibi, asin pagpamati nin pagkamuot sa inda,
ipamibinyato sa kagurang. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati kan nakakaligtas, nakapangyarihan ni Kristo sa tuyang paraligtas, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan na naglaom sa panuga kan Diyos, magkamit kan buhay na daing kasagkuran, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan para waras din buhay, andamaan sa muyang puso, tanganing siring kay Birhen Maria. Kami man magin maninigong eero ka ni Jesus sa imong aki na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Thank you po. Nanay, thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. May God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Thank you. Cordero nin Diyos, anuga, kaligtasan. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios Matindog amang po. makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita kagurangnan an mga atang sa ibabaw kan sa imong altar pabanalon lugod kay ning espiritu na sa kabagsikan niya nagpano kan pupunan ni Santa Maria uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Ilitaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Inarubay siya sa hula kan gabos na propeta. Dinara sa pupunan kan inang birhen, sa day masabing pagkamuot, pinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Pinapasabong niya sa mo na mag-ugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin naguugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod ning gabos na kapanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tainaan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrorumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakilakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Banalon, ang ngaran mo.
tingali ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa nguya-nguya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraan sa sugon, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Sa imo ang kadehan, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan mga inapot sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kala, mauumaya. Kasi ba ni Kristo sa buhay na dahil siya.
Tun kanin kagahan, liwanag sa kadiliman. O Kristo sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay, madya sa muyang. Kawi man kami kan tubig ng kaligtasan. O Kristo sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay, madya sa muyang. Matindog po ang gabos. Mami, bi kita. Diyos na makakamhan, namimiibi kami, mantang nabasog kami kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos. Na kun guraano nagrarani an aldaw, kan nakakaligtas na fiesta, siring man kaludok na nagtatalubo kami, sa maninigong pagsilibrar kan misteryo, kan pagkamundag, kan sa imong aki, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin pasalamatan niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father Darius Romualdo. Thank you, Father. Salamat man po sa satuyang mass offerer, si Shirley de la Viña and family, asin ang satuyang choir, CRC Youth Choir. Salamat man po sa satuyang mga altar server, ang akolito, mga nagbasa, asin sa tugabos na layaong digdi na kisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang satuyang collaborator, ang People's Broadcasting Network, sa padago sa pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 ng Domingong aga sa PBN TV5, asin mahihinanyog sa OK FM Radio. Ang misa nin banwaan madadalan sa Facebook, live streaming, asin YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan, sa tuya pong i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar o nasyon na daay nakakapag-atender ni Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ng kaming Diyos na mga kamhan, ang Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.